Ilizwi FM siyintando yakho. Umphulaphula Ilizwi FM kumda wasemdantsane neziphaluka ngolhlobo sikuwe ke ngoku siyakumema kwinkonzo yoshicilelo lamazwi asixhenxe ngomhla we-23 kaMatshi ngentsimbi ye-12 kwicawa Independent Presbyterian Church kwa-6 kwa-1351 e-NU6 phaya kwamfundisi uJambela. Xa uyakhona ke uhlika kwesasobho sakwaduze ube soyibona icawa kamfundisi uJambela. Sabe siphaya ke sililizwi FM siyakumema ke mphulaphuli uzokumamela ompondo zihlanjiwe. Umamela ompondo zihlanjiwe ukhumbule apho sihamba khona siba nemvuselelo. Kunjalo nje imvuselelo leyo iba namaqithiqithi. Soloko ndisithi kuwe uThixo akaziwa okokuba unceda nini na, kodwa uyanceda uThixo. Ungashiyeki ngalomhla umdantsane neziphaluka e-Independent Presbyterian Church phaya e-6 NU6 emdantsane kwa-1351 kwicawa kamfundisi uJambela. Ngoko ke yiba khona mdantsane, nantsi into oma ungayiphosi. Ndithe kuwe kuzabe kushicilelwa amazwi asixhenxe, kodwa ilizwi likaThixo lona liluncedo ngamaxesha onke. Ngoko ke azawugxojwa amanzi phaya. Mhlawumbi ke ungatsiba kuqala uncediswe. Ndiyafuna ukuhlebela ngelithi ungawushiyi umthwalo wakho. Xa uyayo phaya ungawushiyi umthwalo wakho kuba inhlabi yekhaya iza kubikho mphulaphuli. Ngoko ke ndiyakucela yiba khona ngentsimbi ye-12 siphaya igama lam ndingumzuku Kafaneni, kodwa inhlabi yekhaya izabe ikhona ngalamhla isithi kuwe kulungile okokuba sibe lapha kuba uthanda uThixo. Mphulaphuli ndiyakuxelela okokuba akuzukuya phaya ubuye ungazuzanga nto. Uba unomthwalo okukhathazayo ngalomhla ukhathaze, ngoba nawe ube phaya ngalamhla ukuze kudlale intsimbi, ngoba kungahle ngalomhla ukufa kuhlangane neyeza. Mandukuyeke ngolo hlobo, mandukuyeke ngolo hlobo. Ilizwi FM siyintando yakho. Ilizwi FM siyintando yakho.